ami khan revive kura laga time ekta. Aru koa shinga revival tu hudai hua laga din ase de. Hudai hobole laga kam ekta. Ami khan many a times ami khan khali church pra nohoile bi kiba pra program ekta initiate kura time te he itu din tu he revive kuribole rukhi thake. But every day should be a revival. Aman Isor ke hudai revive kura la din hobole tu. Enika hoile he ami khan Christ portray kuribole paribo. Aru Christian ase koi hoile bi practical Christian nohoishe koile toh Bible laga hisab te toh failed Christian ase de ami khan. Lukewarm koi etu khan ke. Aru apni aru ami Isor pra koa kotha toh practice, implement nokuri na jaishe koile toh apni aru ami laga life te exam likha time te apni aru ami pra exam toh bhal bhal likhibole naparibo. Students khan bi same. School te ki shike, etu ghor te jai kena tuition te, nohoile bi ghor te jai kena aru na revise kuri do apni aru ami. Kun revise nokure, tai fail hoi, nohoile bi jene tene pass mark pabo. Hoile bi ghor te jai kena kun revise kuribo, practice kuribo, etu khan toh distinction mara khan toh tate khan etu khan olai. Apni aru ami bi Christian ekta, distinction mara la Christian ekta hom jaishe koile toh, Isor laga kotha huna toh, Sunday din te hune, nohoile bi every day, any church program khan te huna toh, apni aru ami laga kam ase de, etu practice kuribole laga. Apni exam toh, when the Satan, na, when there's trials and temptation in your life, apni etu trials, temptation toh jiti kena thakibole mon jai. If you want to have a victorious testimony, apni aru ami practical Christian hobo lage. Matthew 7 te likhi kena thaka ase na, ami etu Bible verse ami ke hudai challenge kore. Tate enika likhi kena ase, Isor laga kotha tu huni kena kun practice kore koise de. Na, apni aru ami khan bishi bhag mohan majority mohan Naga Christian khan tu bishi bhag tate fail hoi. Na, school te bi student khan, ami khan Naga student khan tu math, science bia ase koi, misha ase de etu. Bishi bhag ami khan, majority of us, ami khan tu non-local khan jai ghor te jai kena practice nokuri to. Tuition te hardly depend kore, nohoile tu etu piche te tu apni aru ami ghor jai kena practice kura tu nai. Etu karne apni aru ami laga bacha khan na maths te goise koile tu, aru moreover ami khan phobia ekta ali de, bhoi ekta ali de, ami khan Naga manu la subject nohoi koa laga bhoi ekta ali de, doubt ekta ali de. Hoile bi Isor pra tu na non-local ke bana laga ki mokos hali dise, apni aru ami ke bi same tu hali di kena ase. Bible te koa tu apni aru ami, we are fearfully and wonderfully made koi ase no. No matter what people say, no matter what your mirror says, but the word of God says that you are fearfully and wonderfully made. Apni etu kotha tu huni kena practice kuri na nokore, etu ase. Bible te na boli bi sabi, ami la chuku tu sabi, eman chutu ase aru koa laga te thaki thakishe koile tu, apni aru ami, we are not practicing the word of God. And there are many people, ami shinga bishi complain kura laga bishi. Na, complain kura la. Ami khan joa kali 2 din karne leadership, church workers workshop thakishe. To etu time te ekta huna takhan pra eni kisa koi kena ja time te etu resource person khan pra, puila takhan la time te na, pray for the right person koi kena na etu laga te ena koi kena na life partner karne pray for the right person koi kena koi thaka tu na, etia tu etu laga concept tu olop bodli kuribo lage niki koa laga ase na tai khan pra koa na, make me the right person koi kena apni aru ami laga puja tu enika hobo lage koi kena takhan pra shikai dia. And that is very true. Apni aru ami tu first banabo lage na. Apni aru ami many a time, moi laga mota tu change hobo lage, maiki tu change hobo, bacha change hobo, but what about us? Ami khan tu perfect ase bhabna kuri to na. Ami khan tu rin shakti pra shing shing dhulai lo ase na, rin shakti pra dhulai dia ase na, apni aru ami khan tu expect kore. And we consider ourselves like that. Hoile bi Bible pra tu apni aru ami ke he na, nijor la life tu check kuribo, Isor laga, Isor pra kina banai dishe, etu hisab te sabole dibole mon jai apni aru ami ke. Na, Bible te kina koi kena ase. toh koa shinga, Isor laga kotha te koa shinga, apni aru ami toh, we are fearfully and wonderfully made, koise. Tate khara kuribo ahibi. Isu Masih para finish work kuri dise koise. Etu biswas kuribo ahibi. Na? Na? Isor para apni laga bemar bi cross te loi dise koise. Biswas kuribo ahibi. Isor para apni aru ami laga curse toh cross te loi dise koise. Biswas kuribo ahibi. There are many Christians who claim to be Christians but does not believe. Hey, moi tu iman tak tu biswas nokore. Iman tak moi logote etu nohobo niki? Koa laga te bhabna kore apni aru ami. Aru etu te jai jai. We trust more on our abilities, na, on our understanding rather than what God says. Isor para ki koi etu para tu apni aru ami laga jana te he, apni aru ami laga para, apni khan nijor laga ghor comfort zone chari kena yate ahi kena iman gorom te hawa fan para bi nupunchi kena ahi kena ami khan yate di kena homoi di kena ahi kena ase. Hoilebi apni yate ahi kena bi aru ghor laga nohoilebi ghor laga problem toh bhabi kena buhi thakishe koile toh apni yate nohoi de. Apni aru ami toh Isor laga ghor te ahishe etia toh Isor laga promise te khara kura la homoi ekta hobole lage. Homoi Isor laga promise te khara kura la homoi ekta hobole dibi. Isor para bhal kuri dishe koishe. Isor para kuri diye, it is finished. Apni laga bacha ke ahibole la habe ami khotom kuri dishe de. Isor apni, Baba apni, moi laga hutu family ke ahibo thaka bi, itu bi loi lishe de. Hutu family ke ahibo thaka, itu chukri ke ahibo thaka, itu apni la chokra ke ahibo thaka, itu bi ami loi lishe de koina. It is finished koina tai para. He gave up his spirit. He finished the work. He has accomplished the mission that was given to him by his father. And that is where we stand today. Aji apni aru ami tate khara kuri do. Manu para koa de nohoi. Isor la promise te khara kuribi. Aman ikilo takot mangibo ni. Isor apni para koa de khara kuribole takot dibi. Dunia laga khobor aha de, nohoilebi dunia para koa, nohoilebi ami para buja de nohoi. Isor apni para koa de khara kuribole takot dibi koina aman ikilo prarthana kuru de. Shall we pray together? Hallelujah, hallelujah, hallelujah.